Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha STL News. I maluk sira, oras daudaun ha'u iha Hotel Sarina Singapura, hakarak informa ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho nia delegasaun to'o ona iha Hotel Sarina, hodi partisipa diálogu Sarina ba dala 21, iha Institutu Internasionál Estratéjiku Anuál ba dala 21, primeiru sorumutu defeza ba rejiaun Ázia Pasífiku. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kle'an liután kona-ba informasaun klaru, ami lori ita-boot sira ba akompaña direta liuhusi STL News. I ami mós hakarak informa katak Prezidente Repúblika ho delegasaun to'o iha Hotel Sarina iha oras tuku 12 minutu, ou 15 oras Singapura nian, hodi partisipa Sarina sai nu'udar pilár importante ida ba diplomasia defeza rejionál. I serimónia ne'e hahú kedas iha tinan 2002, no diálogu Sarina ne'e sai ona fórum seguransa ne'ebé importante liu iha Ázia, no sai nu'udar mós plataforma importante ida atu diskute no rezolve dezafiu rejionál sira. I maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak diálogu tinan ida-ne'e realiza ho kontestu ne'ebé foka liu ba iha seguransa Ázia Pasífiku. Ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak iha diálogu Sarina, Prezidente José Ramos Horta hato'o nia diskursu importante iha sorumutu ne'e hamutuk ho Ferdinand Marcos, nu'udar Prezidente Filipina. No Prezidente mós sei hato'o nia deklarasaun importante ida kona-ba hakbiit jestaun krize iha kresimentu kompetisaun. Aleinde ne'e, sei aprezenta nia perspetiva kona-ba tensaun entre podér boot sira, oinsá nasaun sira bele ajuda hakalma tensaun liuhusi mekanizmu jestaun krize nian. I diálogu Sarina ne'e organiza husi Institutu Internasionál Estudu Estratéjiku, sai ona fórum permanente ba diskusaun kona-ba asuntu sira seguransa nian iha rejiaun Ázia Pasífiku. No diálogu ba tinan ne'e sei realiza iha kontestu intensifika kompetisaun estratéjika no foka liu ba Indo-Pasífiku. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun husi ami, husi Singapura, ha'u Emerenciana Pinto hato'o reportajen.